Arikuhayo omwana ogu, Herbert Tayebwa ori omuny'eishengyero w'eishaza erya Kashongi ashabire abatuura okuguhinga gye kibahwere okwongyera aha ntaasya omu maka gaabo. Nkashanga ngu abantu abaingi baine eitaka rikye, kwonka ku akuba ahingire ebiti by'eka 50 by'omwani ebi akuteeka omu haafu ndunde, ekiti kimwe yaaba naakiihamu kiro ishatu za kiriini, kiro ebaire eri aha shiringi kanaana. Nikiba nikimanyisa ngu omu siizoni naaba naatunga miriyoni emwe n'emitwaro 20. Naanye naatwara omwana ogu nk'oku Nareebo yaaturaganiise obutumwa yaabuhikiiriza okusimba nyentsya n'okwongyera aha ntaasya y'eka yaitu. Ninsiima Honarebo kutuheereza omwana ogu. Reero omwana ogu niwe niho ndikuza kutandika kuhinga. Ahabw'okuba akagira ngu ky'okuheereza omwana ekyenyanja n'obu omuheereza eirobo. Hati eri n'eirobo, niinyesiga ngu omu myaka ebiri Niinyija kuba nintunga sente. Kandi entunguuka ei yaaraganiise omuri Kashongi yaatandika kugikora ebyana byatandika kuragara. Ogu ayorekire omugasho gw'okwegyesa abatuura oku baine kuhinga gye omwani, eki arikugira ngu nikiza kubahwera okwihamu amasharuura agarikumara. Niinyija kuha eky'okureeberaho, omuntu waabaasa kuhinga haafu ndunde y'omwani hazamu ebiti 50. Ebiti 50 ebi waaba obireebereire gye, bwanyima y'emyaka ebiri n'ekicweka okutandikira kushoroma, Ekiti kimwe nikirugamu kiro ishatu za kiliini kandi kiro ya kiliini hati eshaaha egi eri ahari shiringi 805. So waaba obarizemu nooshanga ngu omwaka noobaasa buri sizoni gutari mwaka noobaasa kushanga waatunga miriyoni emwe n'emitwaro 30. Ahakuba itwe tubire twagyezaho nk'abantu kugugura akati tukagura shilingi 15, abantu baaba nibatwara emiti kikumi, 150, nikwo tigwamara, motoka yaiba eretsireho mukye yaaza nagaruka ekwakiire ogundi. Ekihingwa ky'omwani ni kimwe aha bihingwa ebirikukizayo ebeeyi omu ihanga kandi abantu baingi batandikire kwejumbira omu kukihinga. Gavumenti ekaba negaba omwani kwonka obundi gufa ahakuba abantu bakaba batakamanyire oku bakugubyara so nashanga abaingi bakaba bagutunga kikwa kikuraho eitaka ateekaho omwani hati hakiriho ebiro bibiri gwoma. Ensigo z'omwani zirikwingana 30,000 nizo zirikuteekateekwa kugabirwa abatuura okwetooroora ebyaro byona by'eishaza rya Kashongi. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.